Нимӗн те ҫук лайӑххи ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе. Чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа та паллашар. Ырӑ кун пултӑр. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пирӗн хаклӑ та юратнӑ атте, асатте кукаҫи Владимир Александрович Остряков хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнать. Пирӗн атте нихӑҫан та ӗҫрен хӑраса тӑман. Унӑн ылтӑн алли тӑрӑшнипе сахал мар ҫурт хӑпарнӑ. Ял ҫинче те хисеплӗ ҫын. Халӗ те вашават та ырӑ кӑмӑллӑскер, вӑй-хӑвачӗпе ҫивӗч ӑс-тӑнне упраса хӑварнӑ. Вӑл паян та кил таврашӗнче сад-пахчара ӗҫлеме ӳркенмест. Пур ӗҫ те ун аллинче вӗресе тӑрать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Атте, пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑма сана Турӑ вӑрӑм ӗмӗр парнелетӗр. Ҫывӑх ҫыннусен тимлӗхӗ телей, савӑнӑҫ кӳтӗр. Мӑшӑрӗпе Елизавета Васильевнӑпа 50 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ ачана кун ҫути парнеленӗ, кашнине ура ҫине тӑратнӑ. Аттепе аннеҫӗм, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эсир пире тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӑр. Паянхи кун та тӗслӗх кӑтартса пыратӑр. Эпир сире вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр, сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, кӳршӗ арҫынсем тата мӗнпур тӑванӗ. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хатӗрлесе пыракансене телейлӗ вӑхӑт сунатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн те саламлӑ ҫыру шӑрҫаласа сирӗн пата ҫитерме сӑлтав тупӑнчӗ. Юратнӑ аннене, савнӑ асаннене кукамая, аслӑ кукамая. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах тӗпленнӗ Людмила Васильевна Красновӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1953 ҫулхи чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Сакӑр пӗртӑван ҫитӗнӗвӗсем, вӑл асли, кӗҫӗннисене ӗҫе вӗрентсе пулӑшса пынӑ. Ӗҫчен хӗр пулса ӳснӗ анне. Ҫав ял каччи Николай Александрович Краснов куҫ хывсан икӗ ҫӗре пӗр-пӗрне юратса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗре пурнӑҫ парса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Мухтава тивӗҫлӗ ачасем ҫитӗнтерме пултарчӗ хисеплӗ мӑшӑр. Хӗрӗсем пурте суту-илӳ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ывӑлӗсем ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Мӑнукӗсем те савӑнтараҫҫӗ. Пӗр кӗҫӗн мӑнук ӳсет. Шел пулин те, 40 ҫул шӑкӑлтатса пурӑннӑ хыҫҫӑн атте пӳртен уйрӑлса кайрӗ. Мӗнле чӑтрӗ-ши анне чӗри, ӑна хӑй кӑна пӗлет. Анне пирӗн ӗҫчен, ялан ӗҫлет вӑл. Хӗр чухнех шкул пӗтерсен ялти фермӑна ӗҫе вырнаҫнӑ. Каярах кӳршӗ ялти больницӑра вӑй хунӑ. Унта вӑл 20 ҫул ӗҫленӗ. Паянхи кун та ӗҫсӗр лармасть, кил-ҫурт тытса пырать, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать. Эпир анне умӗнче ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Пире чипер, йӗркеллӗ ҫитӗнтернӗшӗн, телейпеленнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Юбилейпе салманӑ май ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑхпа киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр, алла тытнӑ кашни ӗҫе ӑнтӑр. Ҫумра савӑнӑҫне те, хурлӑхне те пайлама хатӗр ҫынсем, шанчӑклӑ туссемпе ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе тимлӗхӗ савӑнӑҫ кӳтӗр. Кӗреке яланах тӑвансемпе тулли пултӑр. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче амӑшӗн тата икӗ шӑлӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене илемлӗ юрӑ парне евӗр йышӑнма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Пилеш ҫывӑх хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ редакци. Хаклӑран та хаклӑ мӑшӑра, аннене, кинеме, тарават тавашават тӑвана Муркаш районӗнчи Сарчак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Ольга Ивановна Евдокимовӑна 50 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлатпӑр. Чӳк уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫак кунсенче ӑна саламлама тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, юлташ-пӗлӗшӗсем кӗрекене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ольга Ивановна шкул пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ. Тӑваттӑмӗш училищӗра вӗренсе строитель профессине алла илнӗ. Унӑн аллинче яланах ӗҫ вӗресе тӑрать, пӗр минут та хайларас ҫук. Ҫавӑнпа пуль пурнӑҫ ҫулӗпе савӑккӑн, йывӑрлӑхран хӑраса тӑмасӑр утать вӑл. Кирек мӗнле ҫӗрте те яланах ҫынна ӑнланса пулӑшма васкать, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. 15 ҫул Элара заводра повар пулса ӗҫлет. Ольга Ивановна ҫемье ӑшне тытса пырать. Евгений Вениаминович мӑшӑрӗпе пӗрне-пӗри юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрса икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Час-часах мӑшӑрӗн тӑван ялне, Вӑрмар районӗнчи Чулкаҫ ялне кайса ҫӳреҫҫӗ, ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана хисеплетпӗр, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫутӑ раскал сунатпӑр. Тавах сана эс пурришӗн, пирӗншӗн савӑнӑҫ пулнишӗн. Пирӗнпе вӑл эс ӗмӗрех, санпа эпир 100 хут телейлӗрех. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Пирӗн пурнӑҫа кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртнӗшӗн тав сана. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ, эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, хуняшшӗпе хунямӑшӗ, тӑванӗсем. Ватӑ мар-ха эп пачах та чунпа ҫирӗмре. Тепӗр 30 ҫултан пулӑп эпӗ 70-те. Ун чухне те эп юратӑп таса туйӑмпа. Чун-чӗрепе ҫамрӑк пулӑп утӑп туяпа. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр тыр курса. Пулнӑ тӑрӑмӑр кунсем те ӗмӗр вӑрӑм теҫ. Чашӑк-тирӗк ҫӗмӗрмесӗр пурӑна ҫитмес. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те хӑнара анчах. Ҫӑтмахра та ман савасчӗ пӗр сана анчах. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ачасем те ҫитӗнеҫҫӗ, эп пыратӑп ватӑлса. Хӑвӑртрах кӗтсе илеҫҫӗ мӑнуксене кураса. Калӑн ӗнер ҫеҫ ҫӳреттӗм каҫсерен хӗрсем патне. Кӗҫех хамӑр та пулӑпӑр асаттепе асанне. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Кун-кунласси пур татах та Турӑ ҫырнӑ чух. Пурнӑҫ ҫулне тем тесен те эсӗ утса тух. Атте-аннен ырӑ ятне ярас марччӗ ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче тем тесен те вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Атьӑр, туссем, юлашкинчен алӑ ҫупса пурте пӗрле, пурте пӗрле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, иккӗ, виҫҫӗ. Карман, карман. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Ҫемьере телей пулсассӑн ӗмӗр иртни сисӗнмес. Мӑшӑра хыт юратсассӑн пӗрте кулянас килмес. Иртӗҫ хӗлсем, иртӗҫ ҫулсем, эп пурӑнатӑп юратса. Чун юратнӑ савнӑ ҫынпа ӗмӗр ирттӗр хӗр курса. Эпир хамӑрӑн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, мӑшӑра, кукамая, аппана, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Кивӗ Эрчимес ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Григорьевна Федоровӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Капраловӑна, 75 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулне ырлӑхпа, телейпе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Анне чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫак сумлӑ ҫула ҫитиччен Мария Григорьевна кама кӑна вӗренсе тухман-ши, ӑҫта кӑна ӗҫлемен-ши, мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ. Тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта медицина сестрине вӗреннӗ. Каярах ҫӗвӗҫӗ профессине алла илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйӗн амӑшне пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Сакӑр ачаран аслӑ пулнӑ май кӗҫӗннисене пулӑшма тивнӗ. Вӗренсе тухсан Шупашкарти трикотаж фабрикине ӗҫлеме кӗнӗ. Унтан вара чунӗ туртнипе ашшӗ пекех математика предметне юратнӑран суту-илӳ енӗпе пӗлӳ илме шутланӑ. Сутуҫӑна вӗренсе тухса Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче лавккара ӗҫлеме тытӑннӑ. Кивӗ лавккара та ҫӗнӗ тӑрӑшнӑ. Ҫакӑнтах ҫамрӑк купӑсҫӑпа Александр Николаевичпа паллашнӑ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе 1974 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун та шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ, пире савӑнтараҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗ май, тен, атте ҫумӗнче пулассинерен анне Колос колхозра ферма заведующинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав хушӑра дояркӑра та вӑй хунӑ, халӑхран сӗт пуҫтарнӑ. Анне нихӑҫан та пушӑ ларман, пур ҫӗрте те ӗлкӗрнӗ. Ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗ. Аннеҫӗм, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Турӑран сан валли ҫирӗп сывлӑх ыйтатпӑр. Ватлӑх канлӗхне туйса татах та нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Кирлӗ самантра юнашар пулайманшӑн, ӑнсӑртран кӳрентернӗшӗн, хавшак чӗрӳне тепӗр хут ыраттарнӑшӑн каҫару ыйтатпӑр. Пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, халӗ те тӗрев панӑшӑн пуҫӑмӑрсене ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пуртан, эпир пур. Ӗмӗрӳ вӑрӑм, кун-ҫулу телейлӗ, пурнӑҫу тулли пултӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Юратнӑ мӑшӑру, аҫусем, мӑнукусем, тӑванусем яланах ҫумра пулччӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Александр Николаевич, ачисем Люба, Алина, Саша, мӑнукӗсем Саша, Алиса, Стасик, кинӗ Саша, кӗрӗвӗсем Аркадийпа Александр, ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. чухне тытатӑп эп сан аллуна. Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Ҫуралнӑ кун тавах сана, тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫак самантра сенкер экран умне Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьелӗнче пурӑнакан Зинаида Васильевна Николаевна йыхравлатпӑр. Унӑн ячӗпе килсе ҫитнӗ ҫырупа паллаштарма васкатпӑр. Пирӗн шӑпари чи кирлӗ ҫын мара Зинаида Васильевна Николаевӑна 60 ҫулхи юбилейпе чунтан савса, чӗререн юратса саламлатпӑр. Вӑл 1963 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Ишлӗ Шетмӗ ялӗнче Карсаковсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Ҫӗрпӳре культурӑпа ҫутӗҫ училищинче вӗреннӗ. Пӑлапуҫ Пашьел каччипе Николай Владимирович Николаевпа мӑшӑрланса ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. 39 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Халӗ ултӑ мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Зинаида Васильевна виҫӗ ҫул культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ хыҫҫӑн 22 ҫул фельдшерпа акушер пунктӗнче тӑрӑшнӑ. Вӑл пӗчӗкрен юрлама-ташлама юратнӑ. Паянхи кун та юрӑ-кӗвӗпе чунне уҫать, Пашьел халӑх фольклорне юрлама ҫӳрет. Атте Николай Владимировичӑн та ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 60 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ӑна та пуриншӗн те тав туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Паянхи кун эпир аннене сумлӑ уявпа саламлатпӑр. Пирӗн анне тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ, лара-тӑра пӗлмен хӗрарӑм. Чун пуянлӑхӗпе палӑрать. Ҫынна нихӑҫан та йывӑр вӑхӑтра пӗчченлӗхре хӑвармасть, тӗрлеме кӑмӑллать, кил-ҫурта илем кӳрет. Пире ачисене яланах хавхалантарса ырӑ канашсемпе пулӑшса тӑрать. Тавах сана, аннеҫӗм, хӑвӑн ӑшшуна пире парнеленӗшӗн, яланах кӗтнӗшӗн, шаннӑшӑн, ӑнланнӑшӑн. Санӑн ӑшӑ куллу, ҫепӗҫ сассу яланах пирӗн чӗрере. Эсӗ пирӗн чун пахчинчи ытарми чи хитре чечексенчен пӗри. 60 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр, тесе саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруши, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Пирӗн пурнӑҫ пуҫламӑшӗ анне. Ӗмӗр тӑршшӗпе управҫӑ пирӗшти пулса пурӑнаканне, кулленхи йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшаканне, кирек епле лару-тӑрура та ӑшшӑн калаҫаканне, йывӑр чухне сурана сиплекенне. Паянхи кун пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра тав тума, юратса ыталама пысӑк сӑлтав пур. Ытарайми аннемӗрӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Туктамӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Сергеевна Жижайкинӑн 60 ҫулхи юбилейӗ. Вӑл шкул пӗтерсен Тверь облаҫӗнчи медицина училищине вӗренме кайнӑ. Алла диплом илсен Ҫӗмӗрлери Елочка ача ҫуртӗнче медицина сестринче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1983 ҫулта Владимир Александровичпа мӑшӑрланнӑ. Икӗ хӗр Маринӑпа Анастасийӑна ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ аттепе анне Ерехкасси ялӗнче пурӑнаҫҫӗ, пысӑк хуҫалӑх тытаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм. Санӑн ҫуралнӑ куну пирӗн ҫемьешӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир сана паянхи кун пуриншӗн те тав тӑвасшӑн. Пирӗн телейлӗ ачалӑхшӑн тавах сана. Яланах ҫумра пулса шанчӑк парнелеме пӗлетӗн эсӗ. Эсӗ ӑшшӑн ыталасан мӗнпур йывӑрлӑхсем манӑҫаҫҫӗ. Сана юбилейпе пӗтӗм кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, ҫӑлкуҫла тапса тӑракан вӑй-хӑватпа, ӗмӗтсен сукмакӗпе нумай ҫул хавхаланса утма сунатпӑр. Хитре хӗвеле хура пӗлӗтсем карса илсен те, Асамат хӑйӗн кӗперне илемлӗн тӗрлесен те пӗлӗнеҫҫӗ. Эпир яланах санпа, хурлӑхне те, савӑнӑҫне те пӗрле пайлама хатӗр. Юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Ӑшшӑн саламласа Владимир мӑшӑрӗ, Маринӑпа Настя хӗрӗсем. Яри уҫать те шуҫӑм каррине, Хӗвел васкать сенкер ҫӗл тӳпене. Ытамӗ унӑн ӑшӑ ҫав тери, Пурне те вӑл хавас пӗлетӗр-и? Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Хӗвел пек тарават пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Хӗвел пек тарават пулма ялан. Чухлӗ чечек уҫланкӑра, Кашни ытарайми черчен вара. Илем кӳреҫҫӗ пирӗн пурӑнаҫа, Илеймӗн вӗсенчен тӳрех хуҫа. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Чечек пекех хитре пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Чечек пекех хитре пулма ялан. Курӑчӗсем вӗҫеҫҫӗ ӗшнере, Вӗсен мӗнпур телейӗ пӗрлӗхре. Пачах туймасӑр чун ӗшеннине, Ҫитеҫҫӗ-ши миҫе ҫеҫке тӗлӗне? Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Пыл пек ӗҫчен пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, Пыл пек ӗҫчен пулма ялан. Най-на-рай-на-рай, най-на-на-на-рай, най-на-рай-на-рай, най-на-на-на-рай. Хир варринче кашлать лаштра юман, Ӑна нихҫан ҫӗнеймӗ ҫил-тӑман. Ҫулла-и е хӗлле-и ҫав-ҫавах, вӑл кармашать ҫӳлтен ҫӳле анчах. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, юман пекех патвар пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, юман пекех патвар пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, хӗвел пек тарават пулма ялан. Сире те сунатӑп кӑмӑлтан, чечек пекех хитре пулма ялан. Чечек пекех хитре пулма ялан. Чечек пекех хитре пулма ялан. Ай-рай-рай-рай-рай, ай-рай-рай-рай, ай-рай-рай-рай, ай-рай-рай-рай. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче пурӑнакан Валентина Алексеевнӑпа Петр Степанович Гавриловсем пӗрлешнӗренпе 44 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Анне Валентина Алексеевна 1957 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, атте Петр Степанович 1954 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Валентина Алексеевна ултӑ ачаллӑ кил-йышра ҫитӗннӗскер, ача чухнех хӗр-упраҫа ҫывӑх ал ӗҫне килӗштернӗ. Канашра професси пӗлӗвӗ илнӗ хыҫҫӑн пӗр тапхӑр трикотаж цехӗнче ӗҫленӗ. Каярах яла таврӑнса вунултӑ ҫул пекарньӑра, вӑл хупӑнсан фермӑра тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан уй-хир бригадине ҫӳренӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӑна Вӑрнар районӗн администрацийӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен союзӗн председателӗн Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Алӑ чыстисен ӑмӑртӑвӗнче Вӗтӗ шӑрҫа номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Петр Степанович нумай ҫул Уренгой хулинче газопроводра ӗҫленӗ. Кайран тӑван ялта сӗт турттаракан машина водителӗ пулнӑ, арманта пушар хуралӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ аттепе анне иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура. Ҫак хушӑра виҫӗ ачана ура ҫине тӑратнӑ. Малтанах кил-йыш Петра курса йӑпаннӑ, ун хыҫҫӑн Владимирпа Ирина ҫут тӗнчене килсе ашшӗ-амӑшне, асламӑшне савӑнтарнӑ. Халӗ тӗпренчӗкӗсем ҫемьеллӗ, ашшӗ-амӑшне пилӗк мӑнук парнеленӗ. Гавриловсем пӗр-пӗрне хакласа, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем яланах пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса тӑраҫҫӗ. Савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар, канура та, ӗҫре те пӗрле. Эпир аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая ҫӗр ҫинчи ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр, ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. 44 ҫул эсир пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшса пурӑнатӑр. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӗрев пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эсир пире пурнӑҫа туллин хаклама, кашни самантпа савӑнма вӗрентрӗр. Эсир пире пурнӑҫ парнелерӗр. Эпир сире юрататпӑр, тепӗр чухне хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр та пулӗ. Паян вара пурте илтмелле сире хакланине систеретпӗр, пуҫӑма тайса тав тӑватпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫупа ҫемье ӑшши сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтарӑр. Эсир телейлӗ пулсан, эпир те телейлӗ пулӑпӑр. Эсир сывлӑхлӑ пулни пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн, кирлӗ вӑхӑтра юнашар пулайманшӑн. Шухӑшпа эпир яланах сирӗнпе. Чӗререн савӑнласа икӗ ывӑлӗ, пӗр кинӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Чӑваш юрри сӑвви кӗвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, кӗрӗве, хӑтана, йыснана Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗн Йӗлмел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Дмитрий Леонидович Васиярова 55 ҫултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1968 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Вӗренсе пӗтерсен Нагаткинри училищӑна ҫул тытнӑ. Каярах ҫар ретне тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан ялта тата Ҫӗпрелти ял хуҫалӑх техники предприятине водителе вырнаҫнӑ. 1995 ҫулта Кашкаровсен аслӑ хӗрне Аленӑна качча илнӗ. Виҫӗ кун ҫутӑ кӑтартнӑ. 28 ҫул килӗштерсе пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Шел пулин те, 2005 ҫулта Катюша хӗрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Кристина халӗ ҫемьеленнӗ, Настя вара шкулта вӗренет. 2022 ҫулта Дмитрий кукаҫи пулса тӑчӗ. Халӗ те водительте тӑрӑшать. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн ӑна хисеп хучӗсемпе наградӑланӑ. Вӑл пирӗн ӗҫчен те пултаруллӑ, чунӗпе те ырӑ. Ачисене, мӑнукне телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллемест. Аттеҫӗм, пире ура ҫине тӑратнӑшӑн, савӑнӑҫра та йывӑрлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Аттеҫӗм, эпир сана хаклатпӑр, хисеплетпӗр, хастарлӑхунтан тӗлӗнетпӗр. Аннепе пӗрле нумай ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнӑр. Эсир пирӗн мӑшӑр ҫунат. Турӑ сывлӑх патӑр сире. Нумай ҫул пӗр-пӗрин ӑшшине, хӳттине туйса пурӑнӑр. Хаклӑ мӑшӑр, атте, кукаҫи, эпир сана юрататпӑр. Сана вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чунунта савӑнӑҫ хӗлхемӗ кӑна ҫунса тӑтӑр. Кунран-кун кӑмӑллӑрах пултӑр. Телей ҫумра ҫӳретӗр. Эпир санпа савӑнатпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, мӑнукӗ, Кашкаровсен, Мискинсен, Челковсен, Афанасьевсен ҫемйисем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннене, хунямана, асаннене, кукамая, Комсомольск районӗнчи Шурут Нурӑс ялӗнче пурӑнакан Лидия Ивановна Козловӑна 70 ҫул тарнӑ ятпа саламлатпӑр. Лидия Ивановна Патӑрьел районӗнчи Пӳртлӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗренсе пӗтерсен колхозра вӑй хунӑ. Кайран Шурут Нурӑс каччипе Анатолий Изосимович Козловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ача ӳстерсе ҫитӗнтернӗ. Ачисене кӑна мар, мӑнукӗсене те ӳстерсе панӑ. Ҫавӑнпа ывӑлӗпе кинӗ пысӑк тав сӑмах калаҫҫӗ, ҫӗре ҫити пуҫ таяҫҫӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен хӗр ҫул ытла дояркӑра ӗҫленӗ. Эпир ӑна тӑванӗсем хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр чунпа ҫамрӑк пулма сунатпӑр. Пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес. Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес. Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пирӗн атте чун юратнӑ мӑшӑр, кукаҫи, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чутай салинче пурӑнакан Анатолий Сергеевич Романов 65 ҫул тӑрать. Эпир ӑна ҫывхарса килекен юбилейпе чиррен саламлатпӑр. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Хурлӑх санран аякран пурӑнса ирттер. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑн. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, пилӗк мӑнукӗ. Уявсемпе сире, тӑвансем, саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Сывлӑх, телей, юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Ҫӳретӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ, санпа савӑнатпӑр, сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тоссем, сӑмахсем, аҫу, аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ах, иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланчӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ах, иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене, ытарайми асаннене, хисеплӗ хунямана, тарават та ӑшпиллӗ тӑвана, Вӑрнар районӗнчи Одиково ялӗнче пурӑнакан Елена Петровна Фадеевӑна 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Элӗк районӗнчи Пӗчӗк Кӑканар ялӗнче Никитинсен пысӑк та туслӑ ҫемйинче 1958 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. 1977 ҫулта Асакасси шкулне пӗтерсен Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне зоотехника вӗренме кӗнӗ. Техникумра вӗреннӗ хушӑра аттепе Николай Ермолаевич Фадеевпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Алла диплом илсен техникумрах секретарь-машинистка пулса ӗҫленӗ. Анне Ершепуҫӗнчи ял советӗнче счетовод-кассир пулса та тӑрӑшнӑ. Вӑл ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Виҫе вӑл юратса ӳстернӗ, вӗсене вӗренсе пурнӑҫри вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Аттепе анне 44 ҫул пӗрле, пӗр-пӗрне хисеплесе, пулӑшса, упраса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен ялта пысӑк хуҫалӑх. Пушӑ вӑхӑт тупса эпир, ачасем, вӗсем патне кайса ҫӳретпӗр, хуҫалӑхри ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшатпӑр. Аннеҫӗм, тайма пуҫ сана пире пӑхса ӳстернӗшӗн, тӗрӗ ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ сӑмаху пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Ҫутӑ кун илемне кӑтартнӑ аннемӗр, нумай ҫул савӑнса пурӑнма, чӑваш чӑманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей те иксӗлми вӑй-хал, анлӑ Атӑл пек вӑрӑм кун-ҫул сӑнатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сана ҫутӑ телей парнелетӗр. Чун-чӗре хавасланса юрлатӑр. Юратса салмаканӗсем ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗ. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанчӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те туслӑ. телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ачам, ӑшӑ тӑхӑнса ҫӳре. Ачамсем, сыхлӑр хӑвӑра, лайӑх пурӑнӑр. Ачам, Турӑпа пӗрле ҫӳре. Ҫапла пуҫлас килет паянхи салам ҫырӑвне. Ҫак сӑмахсене пирӗн чунран, чӗререн юратнӑ анне пирки калас килет. Кашни килмессерен пире ҫапла кӗтсе илет, ӑсатса ярать. Чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче анне Галина Петровна Платонова 75 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫав тери ӗҫчен, тараватлӑ, ырӑ, ҫемҫе кӑмӑллӑ пирӗн анне. Мӗн ҫамрӑкран пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарнӑ. Аттепе иккӗшӗ ултӑ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ, ура ҫине тӑратнӑ. Юратса пӗр-пӗринпе 55 ҫул пурӑннӑшӑн, юратупа шанчӑклӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Турӑ панӑ чухлӗ пурӑнмалла пултӑр. Вӑхӑтра килейменшӗн, кӳрентернӗшӗн пуҫа тайса санран каҫару ыйтатпӑр. Аннем, эсӗ пурри пирӗншӗн телей, савӑнӑҫ. Сан ҫумра эпир хамӑра ӑшӑ йӑвара туятпӑр. Санпа мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса. Пуҫран шӑлса Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратакан та хисеплекен, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илекен аннене, кукамая ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зинаида Сергеевна Смирновӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл 1940 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл вун уйӑха ҫитсен хаяр вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Пӗчӗкрен колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогика институтне физикӑпа математика факультетне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен вунӑ ҫул Тӗмерте ӗҫленӗ. Кайран Кӗҫӗн Таяпа шкулӗнче вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ виҫӗ мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнать. Эпир юратнӑ хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем савнӑ ҫыннӑмӑра саламласа малалла та пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр, хӑюллӑн та шанчӑклӑн утӑмлама сунатпӑр. Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, аҫусен, ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе хавхаланса пурӑнма ырӑ сунатпӑр. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, сӑн-питӗнтен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр, кашни ҫӗнӗ кун яланхиллех савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, эсӗ пире хӑвӑн аҫусене тӗрӗс те тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн эпир сан умра ӗмӗрех парӑмра. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Кун-ҫулу телейлӗ вӑрӑм пултӑр, ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа, пуҫу ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр, санӑн кӑмӑлу пек шӑранса. Салампа хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑр. Ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хаклӑ аннене Римма Аркадьевна Соловьевӑна чаплӑ юбилейпе салмасшӑн. Вӑл 1953 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Анаткас Марки ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Аттепе икӗ ача ҫуратса, тивӗҫлӗ воспитани парса, хӗрӗх ҫул пӗр-пӗрне юратса хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Римма Аркадьевна ҫамрӑкран электроприбор заводра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ вӑй хунӑшӑн ӗҫ ветеранӗ медале тивӗҫнӗ. Халӗ тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Эпир аннемӗре сумлӑ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн ҫумра эс пуртан, аннеҫӗм, эпир телейлӗ. Санӑн ҫепӗҫ кӑмӑлу, ӗҫпе хытнӑ аллу пирӗншӗн темрен те хаклӑрах. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ ту пек анлӑ, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Аннеҫӗм, нихӑҫан та ан кулян. Эпир сан ҫумра ялан. Сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫӳрес ҫулу яланах такӑр пултӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан сӳнтер. Кӑмӑлу ӑшӑлӑхпа тулса тӑкӑнтӑр. Ҫывӑх ҫыннусемпе савӑнса пурӑнма иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп шанчӑк, кулленех ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем ҫемьесемпе мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар. ранени вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Лидия Петровна Пономарева Ульяновск облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Кивӗ Улхаш ялӗнчи 1953 ҫулхи чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчи Илямаковсен 11 ачаллӑ ҫемйинче ҫуралнӑ. Пӗрремӗш ача пулнӑ. Александр Семенович Пономаревпа мӑшӑрланса тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Аттепе анне 30 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Лидия Петровнӑна ялта та питӗ хисеплеҫҫӗ. Вӑл хастар ҫын, юрӑ-кӗвӗпе туслӑ. Ялти пултарулӑх ушкӑнӗнче юрлать, хӑй те юрӑсем ҫырать. Вӑл ҫырнӑ юрӑсене Ульяновск облаҫӗнче ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхсенче юратса юрлаҫҫӗ. Чӑваш эстрада юрӑҫи Владимир Леонтьев аннен ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех юра шӑрантарать. Лидия Петровна пултарулӑхне кӑмӑллакансем ӑна ӳкерсе илсе социаллӑ сетьсене кӑларнӑ. Ҫак видеона вара нумай-нумай ҫын курма пултарнӑ. 70 ҫула ҫитсен те халь лармасть анне, халӗ те ӗҫе ҫӳрет. Сумлӑ юбилейпе Лидия Петровнӑна Татьянӑпа Наталья хӗрӗсем, Владимирпа Сергей кӗрӗвӗсем, Виталий, Милана, Анастасия, Андрей мӑнукӗсем, Владислав ывӑлӗ, Надежда тӑхлачи саламлаҫҫӗ. Салам сӑмахӗсем ҫумне йышлӑ тӑванӗсем те хутшӑнса ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, пултарулӑхра ҫитӗнӳсем сунаҫҫӗ. Малашне те чуна пырса тивекен юрӑсемпе савӑнтар пире, хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, мухтанатпӑр. Тавах сана ҫумра пулнӑшӑн, яланах ӑнланса пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн. Паян сан ятупа хӑв ҫырнӑ Владимир Леонтьев юрлакан юрӑ парне пултӑр. Халь кӑна чупаттӑмӑр шкула. Сахал мар ҫул иртрӗ пулмалла. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ерипен шуралчӗҫ ҫӳҫӗмсем, Пит ҫинче те пӗркеленчӗксем. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. В зале можем свет включить? Пирӗн пурӑнасчӗ малалла, Тусӑм тӗл пуласчӗ санпала. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, вӑхӑчӗ ҫапла иртет, Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Ватӑлас килмест ҫав пурпӗрех. Вот она приехала издалека. Надо быстрее. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне лексе ӑшӑтнине тӑрать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан сакӑр сакӑр 201 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.